Wi, tann la, mo bizin degaze, tonton li vini la. Bonzour zot tou, mo apel Suzette e mo ena enn gro sousi avek mo mama. Mo mama se pa enn dimoun mesan, okontrer li bien zanti, inpe tro zanti, bien lakrem, bien kontan okip mwa. Me sa fer 45 an depi li pe okip mwa e ki li pa les mwa ale. Mo ena linpresion ki mo mama inn met mask avek mwa, inn atas mwa. Parski mwa enn dimoun ki pran mo responsabilite, mo kwi, mo netwaye, mo konn okip enn lakaz, mo travay, mo kondwir. E kan mo dir ou mo kwi la, konn fer roti lorye, monte lor tawa, tou sa kalite la, pe dir ou la, bien, bien, bien konn kwi, tou zafer, bann manze italien, tou kalite meni mo fer. Anfin, mwa enn dimoun ki konn pran mo responsabilite. Mi fer 45 an ki mo la e ki li pa le les mwa ale. E pourtan, ale, mo pou dir ou, mo pa sa kantite mos la, anfin, mo fer enn zefor, tou le gramatin, mo fer mo ti make-up, mo dir ou di mem, mo fer mo ti make-up, mo met mwa koket. Me enn lom mo pa'nn gagne depi 45 an. Enn ti kopin, rien. E pandan ki mo pa ti ankor aprann kondwir, mo ti pran bis. Personn pa mem get mwa. Mem pa regard mwa, enn ti klindey, rien, ti bonzour, rien. Rien ditou. Toulezour mo get mwa dan mirwar, mo pa trouv okenn diferans, me kan mo sort deor, mo trouve ke ena enn baryer ant mwa e bann dimoun, e bann lazant maskilinn sirtou. Pa regard mwa ditou, e mwa, mo dir se enn problem, parski 45 an, mo bizin dimoun pou partaz mo lavi. Wi, wi, mo mama enn bon dimoun, li donn mwa koudme, me mo pa kapav partaz mo lavi avek mo mama alafin mo lavi koumsa. Mo bizin dimoun avek mwa, mo ena bann bezwin antan ke fam ki mo mama pa kapav donn mwa. Kouma ki mo pe dir ou? Mo bizin zot koudme, mo bizin enn nimero enn treter ki kapav ed mwa kas sa mask la, parski mo nepli kapav res kot mo mama. Li enn bon dimoun, mo redir, atansion, zot pe dir koumadir mo pe koz koze enn madam ki pran swin de mwa. Me mo enn adilt mintnan. Mo kapav pran mo responsabilite. Me mo pe dir ou, mo pa kapav kit lakaz. Mo'nn sey parti enn fwa, mo'nn malad laba, bizin retourne. Sa kalite la. Mo pa kapav kit lamezon plis ke 2 zour. Sinon, li rode mem, li sonn mwa mem, sinon mo malad. Mo pe dir ou, extra problem, enn fwa, enn fwa, enn sel, mo ti resi gagn enn garson. Ou le krwar, 2 zour apre, garson la dir mwa li pa pou kapav, pa pou kapav avek mwa, alor ki mo pa ti fer nanye. Mo dimoun ki, anfin, pa sa kantite mos la, anfin, mo panse. Me mo fer mo zefor dan lavi. La, mo pe rod enn led, enn treter. E si zame kikenn ki pe regard sa video la e ki interese avek mwa, les mwa kone. Mo pa pou kapav met mo nimero la, parski, bon, pe vini. Mo pa pou kapav met mo nimero la, me antouka, mo pa pou zot, lor sa video la, zot kapav dir mwa kisannla, mo pa kapav met mo nimero, li pe vini. Fer mwa kone ki si ena nimero enn treter, tousala, si bann dimoun interese, ok, ok, kouma to ba. Ale.